Hermano Elías Quispe Mamani, jupaxa Central Agraria, ukhamarakiwa khaysa segunda sección de Tiquina, provincia Manco Cápac tuqit purt'aniraki. Hermano Elías, kamisaki arumt'asiñan, aski suma jayp'ukipanay, walik purt'antax, hermano. Walikiwa, hermana Carla, karatuna primera vez purt'aniwayta, hermano, wali apuratawa jutawayta, khaysa añachaman kankaskañatwa, ukatwa jalkat'aniwayta, hermana Carla. Nayaxa purt'aniwaytwa khaysa segunda sección de la provincia Manco Cápac, nayaxa sutixaxa Elías Quispe Mamani como central agraria, na apnaqtwa cinco subcentrales y ukhamaraki 16 comunidades, hermana Carla. Ukatwa jutantawayta nanakaxa khaysa provincia Manco Cápacanakan, hermanas, janiwa utjawaykiti, maymaras uñjawaytawa, sequíanakaw utjawayi, uksanakana, jichhasa ukhamakiskarakiwa, hermana Carla. Kunjamakisa kurunakan, wali sumaw ch'uqixa, jawasasa, ch'uxñatati uka pata pampanakana, mawk'itaxa, lupikiwa lupintawayxa, awasirukiwa jan purxat'awayxit, uksa tuqin kunjamankaskaraktansa. Chiqpachawa, uksa tuqinxa janiwa awasirusa purxatkiti, hermana Carla, wali llakisiñjamawa khaysa provincia Manco Cápac quta taypina jakasipta uksanakana, hermana. Wali llakisiñjamawa, aksar chharmantisa purxat'askañ munaskarakiwa, ukat thayakiwa apanukuwayxa aka La Paz markana. Khaysanxa ukhamarakiwa q'ala wañsutawa, jawasanakas, ch'uqinakas jichha panqarantaski, ukaruxa wañsuskiwa, hermana Carla. Hasta urpunakax tanthaptan, ukat jasmay thayak jiwt'an apasawaxak, apasawaxak, ukhamakimakipix. Ukham k'akipuniskiwa, hermana. Walik sañäni jumata, yaqhip pachanakax jan walt'äwinakax utji jilanaka kullakanaka, aka provincianakasana, lup'iña, jichha kamachnas, kunas kamachma, pero Servicio Nacional de Meteorología, Hidrología, SENAMHI uksankirinakax sawayapxarakipï, aka marzopaxskama awasiru purxat'achpispan, jall ukhamat, pero janikiw awasirunakax purxatañ munkiti, khaysa provincianakana, yaqhipa uka tuqinakan wañjti, umanich ukanaka qarphat'atax utjarakspi, pero yaqhipa uka tuqinakan janiw uma utjkarakiti. Pero uma lakjankstasa, yaqhipanakanas sapchi, pero Tiquina markankirinakax uma lakjankchi, kunat jupanaka quejasipachasin, pero yaqhipachax janiw ukhamäkarakiti, jilanaka kullakanaka, jupanakax munapxiwa mä motobomba apst'añataki, qullu patanakaru, ukat chhixatayañapataki, jall ukanaka, pero jupanakax uma lakjankaskipï, ukat uma lakjat jani jalayarux apsuñjamakitix umax, ukaw t'aqhisiñjama, es un proceso, waysuñchipacha, mä jisk'a walti waysuñänixam, pero janiw uka jalkanskanitix, sapüru uksa tuqin necesitarak may akax munasirakix ukax, pero autoridades nacionales ukanaka tuqit janit yanapt'äwinakax utjkaspan, uka motobombanakampixa, jawasanakas ch'uqinakas qhich'art'ataspan, pero anchhitpachanxa político taypit nuwasiñankasipkiw, ukaw wali llakisiñjama. Autoridades originarias, jilat kullakanakax municipionakasanxa t'aqhisipxiwa umatjama, awasirun purxatkit alaxpach uñkatatakiw yaqhipachax uñch'ukitaxa, jichhüruch purxatan, qharüruch purxatan, jay ukham juyphintirjama yaqhipachax uññaqarak, ukanakax janikiw askïkit, hermano Elías. Kamachkarakiñän, saräwinakasarjam jiwasanakax phuqt'akiñäni provincianakasan, achachila wichunakasax utjänwa, awasir purxat'añatakis saräwinakasarjam phuqt'apxarakini, hermano Elías. Chiqpachawa, hermana Carla, ukhampuniskiwa, nayax jutantawaytwa motivo, hermana Carla. Kuna amtampis purt'anawaytan, hermano? Naxa, como segunda sección, como municipio San Pedro Tiquina, honorable alcalde municipal Luciano Marconi Quispe, jupaxa trabajt'askirakiwa, ukhamaxa concejala, consejos Roberto Arroba, y ukhamaraki concejalanaka, nanaka, y junto trabajt'apxtan nanakaxa, hermana, khaysa provincia Manco Cápac, segunda sección, hermana, y ukanxa yaticharakiwa, hermana, planta procesadora Lago Titicaca, EMAPA, 87 millones, nuestro presidente yanapt'apxarakituwa, ukharu utjarakiwa alcantarillado, paypacha poblaciones San Pablo, San Pedro, alcantarillado, ukharu utjarakiwa FD, khaysa subcentral Calata Grande, ukanxa riego utjarakiwa, tukusxarakiwa, tukt'ayawaxapxarakiwa, hermanonakaxa de empresa, y ukanxa waliraki agradecipxaraki, faltiwa inauguración, y ukharu utjarakiwa FD también de la comunidad Chicharu, ukasa yastawa thakinkaskarakiwa, y ukharu UPRE, Villa Amacari subcentral, ukansa utjarakiwa CONUPRE, seis hablas, y qallantataxiwa, niwa tukuyxarakini, y ukharu utjarakiwa subcentral Lupalaya, UPREmpiraki, ukanxa niya qallantaskarakiwa, tres hablas y muro contención y baño más, ukanxa qalltataskaraki, jichhürus trabajt'asippachawa jupanakaxa, ukhamawa khaysa municipio San Pedro Tiquina aka pä mara proyectonaka apsuwayta, janitixa ukhama mä autoridadax sarkaxa, liqt'iri khaysa ministerio y también khaysa gobernación, uksanakaruxa, janiwa utjkaniti, hermanos, pasiri central agraria, janiwa kuna obranakasa utjawaykiti, ukat jichha maraxa pä marpacha proyectonaka purt'ayawaytwa, ukatwa gobernacionaru jallart'araktwa asfaltado utjanip, maymarawa firmant'awaxapta con honorable alcalde, chikata ist'ani, ruta 8 sataw uka, hermanos. Y ukampiwa nanakax khaysa municipio San Pedro Tiquina irnaqt'asipkta. Kunats jalaniwayta nayaxa, jichha sawaruwa mist'awaxaxa 27 de enero, mä ampliado magno apawayta, 90 días apsuwayta convocatoria, ukanwa mist'awaxaxa, hermano, ukatwa jalaniwayta, janiwa pä marpachaxa tiempo utjkänti jalaniña, hermana Carla, hermana. Ukanwa amtawapxi, hermanas, y ukxa internamente nanakawa parlt'asipxaxa, y interés personal utjawayi Villa Amacari, inasa yaqha utt'awasiwapxi central agraria, jani naru kamsata, jan nanakaru, ni mä ampliado emergencia apayaskarakta, ni ukarusa kamsawapkituti, amuki jupanakaxa creación de nuestra central agraria Villa Amacari apsuwapxi, hermana. Ukatwa jalaniwayta, hermana, kunatsa ukhama divisiones utjpacha, hermana, pä kimsa personanakakiwa ukhama apnaqi, ukarakiwa hermananakas ist'apxaraki, hermanonakas. Jani ukhama utjaspati, jichhasa ukhama uñjaskaraktan divisiones utjaraki, hermanonaka. Interés político, hermano, utji, hermana Carla. Llakisiñjamakiwa, nuestras autoridades originarias, autoridades sindicales, pero nayrja pachanakatpach mayakiw sarantiritan inasa, aka politiconakaki ukham t'aqxapxarakchistu, autoridades originarias jupanakar jumax mays utt'aya, maynax maysat utt'ayaraki may ukhamat. Nanaka ch'amanchapxäma, nayat arxatitat, nayar atxatama ukhaxa proyecto churanima, jall ukaw amtanakapax utji, intereses políticos sistana, aka política taypit, gobierno central, jan ukasti gobernación, alcaldía taypit utjarakikiw jilanaka kullakanaka. Pero jani jiwasanakax mayt'asipxañanakasäkiti, uka tuqinakaru, jiwasanakax mantantawaystanxaya markata arxatiri, markata mayiwinakapa uka maykatiri saraña autoridades gubernamentales jupanakar. Kunapachatix jiwasax alkatayastan ukhaxa, ay, jupanakatakix wali aski chuymaya, kusisipxi ukhaxa, ay, naya favoraw, janiw uka autoridadax kuns maykitanit, jay ukhamay gobernantenakax kusisipxix, ukanakax janiy askïkarakitix. Pero autoridades originarias jumanakaxa, ña yatiptawa, estatutonakarjam phuqt'apxama, necesidades y demandas ukanak jiwasanakax mayt'añäni autoridades nacionales, uka tuqinakaru, gobernación, alcaldía uksankirinakar. Jan alayasipxañäniti, yaqhipachanakax ukhamatwa, pert'axtawinaka utji, wakisiwa, aka urunakanxa, amparats waythapisxapxañanakasa, mayakïtanwa pueblos originarios ukanakax. Janiw t'aqa t'aqanakax nayrjapachanakax achachilawichanakasax sarnaqapxarïkatayinti, pero jiwasanakax akhamat yaqhipanakax t'axtastan, ukanakax janiw askïkit. Pero janipini sarañäniti aka políticamente tuqir uñkatasina, mira sum sasin achikt'añän, ukhakiw nayraqatar kuna maykatawis utjan jilat kullaka, mayacht'asiwisa, thurkatañ utjan. T'axtañan ukhaxa, ya hasta es una organización debilitada que no vamos a poder encontrar ningún proyecto istanampi, jilata Elías, janiw kuna siqhatatäkaniti, hasta mayaku jayuliskañan ina, mayaki kamachkari t'aqhataxstan jay. Wachax autoridades gubernamentales jupanaka kusisipxi ukhax, wal kusisipxi, jay payar t'aqhatawichax, ni kuns maykstanit, qullqi chushkañaniw jiwasax sasa, jay ukhama qullqi q'ipsusuwapxarak jupanaka. Ukanakat jiwasanaka wal uñch'ukipxañanakasay, hermano Elías. Sí, chiqpachapuniskiw, hermana, chiqpachapuniskiw ukhama, ukhampuniskipi, hermana, kuntixa ukham t'aqxtanxa, ni mayakixtanticha. Janipi. May unidotanxa, lurtanay, hermana, y chiqpachaw, hermana, ukxa internamente nanaka parlt'asipxä, khaysa segunda sección, uksa markana, yaqha machaqa central agrariawa, ukanakxa solucionawayxani, ukatpi kulirt'asirakta nasa, hermana, jan naru kamst'apkituti, jamasata jupanaka apst'asipxi, uka wali correñañjama, nax jichhaxa trabajt'askawa khaysa pusi subcentralampi, ukampi apst'apxaraktxa pronunciamiento, uks past'ayapxaraktwa ejecutivo, y ukhamarak ejecutivo departamental, SUCETCB, ukanakarus saraqt'atawa, awist'ataskarakiwa. Ukanakas sapxarakiwa kunatsa juchapacha ukham t'aqtañaxa nuestro municipio, segunda sección, sasa sapxarakiw jupanakax, hermana Carla. Uka kikiw, hermana, nanakaxa wali khaysanxa trabajt'asipkaraktwa, arunt'asiwayañ muntwa, khaysa subcentral Calata Grande, ukhamaraki naxa Calata Capurita uksankiritwa, nax subcentral Calata Grande uksatwa mist'awayta, pä mara irnaqt'awayta. Jichhax tukiwa, khaysa subcentral Calata San Martín, nanakax apasipta mä muyu, ejecutivosa ukham apasipxarak nanakax mä muyu apasi kawkir tukixa tukiw, hermana, ukatwa purt'aniwayta, jallirt'ira, hermana, y 27 de enero, hermanos de la segunda sección, makhatt'anipxama, ukanwa aruskipt'awañani bases, secretarios generales, subcentrales, 16 comunidades, hermanonaka, mä wawaki sarantañani ukuru nuestro congreso apasini, hermanonaka. Ukaruwa. Kunapacharus purt'anipxañanakap, kawkhitankanisa? 9 de la mañana, khaysa subcentral Calata San Martín, uksankaniwa, hermana, uksatwa qallantawapxaxa, jornalpachawa mä congreso apasini, ukanwa convocatorias utjarakiwa, ukanwa istipxarakix, hermana, y ukanwa intijt'awayama, ukanwa comisiones, poderes elegt'asini, ukhamaraki, como costumbre, convocatoria apst'ata mä Jumax tukt'ayawayxatay, ukhamax mist'awaxata. Mist'awaxawa, ukatwa jalaniwayta, hermana Carla, ukatwa saskma, ukapi interés personal, wali suma pä mara irnaqt'awayta, proyectonaka utjawayi, ukatjamakwa naru uñch'ukisiña utjawayxi, ukatjamak yaqha creación nuestra central, inasa alcaldempi waythapt'asiwayta, ukas ukhampuniskañapawa alcaldempi waythapt'asiwayta, ukatwa proyectonaka utji. Janiti ukhamäkaspaxa, hermana, janiwa utjkaspati ukham ch'axwa ch'axwa, concejalanakampisa uñkatasiña, janiw utjkaspati, hermana, ukatwa pasiri centrales, janiwa lograwapkiti, jichhamaraxa ukanak apst'aniwapta, nanxa wali cariño, orgullosotwa, hermana Carla, como mä autoridad, pä mara apnaqt'awayta, ukat, hermana, ukatxa arunt'arakiwa, hermanas centrales agrarias de la segunda sección Bartolina, ukhamaraki hermanas subcentrales de las Bartolinas, jiwasax mayakitanwa como segunda sección, hermanas, y ukhamaraki de la provincia Manco Kapac segunda sección, y ukhamaraki primera sección, y ukhamaraki tercera sección, jumanakaru arunt'anipxama, provincia Manco Kapac, y ukhamaraki arunt'arakiwa hermano ejecutivo de la provincia, Eugenio Acho, jupasa sarant'ayaskarakiwa, kimspacha sección apnaqt'askaraki, hermano. Walik, hermano Elías, taqi chuymaw jallallt'awayasma purt'anitamata, walik ukhamat irnaqt'äwinakas utjawaykaraki, yaqhipachax markasataki aski luräwinakas utjawayi, pero ukhamat luräwinakas utjawayi, yaqhipanakax chika thakinchi aka proyectonakasa, pero mä continuidad ukaxa lurasiñapawa. Tenemos que seguir continuando, jistanwa, autoridad mistsurixa proyecto lograwaychi, ukat chika thakinchi ukaxa, mantirix continuañapay hasta jikxatañkam sumampi, jall ukhamata chikt'añän jupanakarusampi. Hermano Elías, muchísimas gracias. Walik purt'aniwayta, akxarunakan purt'asinkakita, ukhamat arsasiñatak, hermano. Ya, hermana Carla, agradecet'iristwa, hermano presidente, waliki nanakaru yanapt'asipkituwa, proyectos magnos nikitawa sista 87 Lucho, y David, walik sarantaski nanakaru yanapt'asipkituwa, inasa yaqha provincianakar jan yanapt'chiti, pero nanaka segunda seccionaruxa yanapt'askitu nikitawa sisma, UPRES, FDI utjapxituwa, hermana Carla. Ukatwa jalaniwayta, hermana. Walik. Hermana. Muchas gracias, hermano Elías. Jallallakïpan, hermano Elías. Jallallakïpan, hermana, jallalla, hermana. Walik, walik. Segunda sección, jallalla, walik, hermana. Sañän, hermano.